Nkhani ndikuti anyamata anyamuka ndithu kupita ku polisi kumene kuli ngadzi kumwe Mayi Patricia Kaliati wamangidwa. Anyamata ananyamuka kupita kumene kuku ndithu nkunyamula zima plakadi zima posters zolemba kuti Mayi Kaliati atuluke, komanso wina anakalemba kwano kuti molomo kasaka mafuta. Sorry. Molomo kasaka mafuta mwamba kusaka wanthu. Then apolisi ananyesedwa nazo kwambiri yayi nkoyamba kwauza anthu aja kuti yayi tiyeni sungani zimenezo ndi zimene akuyika mgalimotozo, akuti yayi inuyo simukuyenda kuzisunga zimenezi mgalimoto. Akuyenda kuti simukuyenda kumaziwonesa zimene zizichokandi pano makuti ndiyebe apolisi waba amayankhulaso kuti yayi pano sobangira ndale anthuso anazayankha kuti yayi kumano mwamene mwantengayo kuti pachendo chani ndowandale ndithu. Ndiye apo ndi mmene tafikira ku Malawi. Anyway, apo ndi ku chanuku kweli atenuku kumene ndithu anthu akuyembekezera Newton Kambala kuti awayankhule makamaka azimayi okwina akuyimba nyimbo kuti ambuye ndi menyereni nkhondo. Mukudziwa kale inu kuti zinthuzi panopa zafika no povuta pamene ndithu zilingati ndepiti ndipano wadzuka no pano kubwera kuti hayi tione uchachitika nchani, komano ndikhoza kungokamba kuti makamaka nkhani yoletsana makamaka maposta otu nkhani ya maposta ndikuona ngati kuti akulakwitsa kwambiri powaletsa anthu kuti pange protest for imene imachita kuti peaceful demonstrations. Anthu akuyenera kupanga protest potenga maposta awo pokweza mwamba apopo ndi zabwino kusiyana ndi kuti azipanga ziwawa. Ndiye kuyankhula kwawo mawu awo amakhala kuti alemba onse awalemba pa maposta bacha. Ndiye sindokhulupirira kuti nzabwino kuti anthu mwawaletse makamaka apolisi mwawaletsa anthu kuti iwowo asapange choncho. Mwaona awasitsa mgalimoto izizi akuti musapange izizi. Izizi mu constitution zilimo ndithu mutha kulemba tachaboti zangobaya nangasi akambapo nkhani ya mafuta ndithu sikuti mafuta akwanamizira mafuta anthu akusowa ndithu. Anyway guys, ndiye nkhani imene ikuveka kuti ndifonyana awamanga Mayi Patricia Kaliati ndithu Newton Kambala amene wawa ndithu atafunsidwa ndi atolankhani. Iwo anayankha kuti apolisi sakuyankhula zomveka bwino chifukwa iwowo akupolisi akuona kuti awamanga Mayi Patricia Kaliati kamba kuwaganizila kuti amafuna kupha munthu. You guys it. Ndiyeno Newton Kambala anena kuti kumali ifeyo mmene madziwira Mayi Patricia Kaliati I don't think angapange zoti aphe munthu. Ndiye anyway poti zinthu zibe tikufufuzabenso takali nkati tikuwuzeni kuti kwinako zikuli bwanji. Guys, thank you so much. Malawian cameras kumano taona ndikayi ma reaction ya anthu pa nthawi imene zinamveka kuti afuna kupha munthu. Ndi reaction ya anthu achilandira bwanji. Nkhani iyo ndimene ndithu akuti Newton Kambala omwe ndi wamkulu wowona zachitukuko ndi zachuma ku UTM komanso ndi mmodzi wa omwe akuyimira pa udindo wa utsogoleri wa chipani awuza atolankhani akuti apolisi sakufotokoza bwino mulandu omwe awamangira Mayi Patricia Kaliati
Malinga ndi akambala mulandu omwe iwo anamvetsedwa koyamba ndi woti apolisi akuwaganizila akaliati kuti amapanga upo ofuna kupha munthu. Ndi sitikudziwa kuti munthu wake ndani. Mmene tikuwadziwira ife akaliati sangapange upo ofuna kupha munthu, ndipo mukuona kwathu tikuona ngati nkhanizi ndi zandale, anatero akambala. Anyway, tuona apa makomenti ma reaction a anthu akuti zandale kumene tikapuma kumwamba, especially ife ya Malawi, boma losonkhelana osonkha yamba kutuluka nalo ukweje. Agalo MCP akufuna kubweretsa dictatorship mdziko, mbuzi za anthu izi. Komatu anyway, mumaliza noka MCP imapanga ndale zachimidzi bwanji. koma chikangawa boma la chikangawa ndlovuta. Following, anthu anathandizira chakwera, akuzunzika, kumudyerera pay. Anyway, chimwendo banda kuona chonchi mtima mbe. Guys, thank you so much. Umonde mmene apangira react anthu zalowa ndale izi. Chabwino kusaidiko mumupezako manganya. Guys, izi zirunde boma ili ndiye ndale zawo ngati za mwana. Guys, nkhani yake ndi imene indithu cheni ndichiti sitikudziwa, komano nkhani ndi imene indithu. Anthu actually felony is a serious crime, but this one is political persecution, and it only makes those persecuted more popular. We have seen it in Senegal and other countries. History is the best teacher. Guys, nkhani ndi imeneyo. Mayi Patricia Kaliati nkhani yake. But it looks like anthu sopano anthu they're not buying it. Sakuchilandira chifukwa chimene chichi. Guys, thank you so much. Malawi cameras, bye. Share.